Idangji. Amangba purtem ajak dangi tepela Palm Sunday, asen Kibuba Yisu Khrista Jerusalemi takok ngur aiba anogo, tepela nenok ajak den lemsateper, Tsüngremi asenok ajak moatsütsü. Asenoki ken atenba ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü aser pa külemdak shilem agitsü maneni ayongzüker. Ainkar ajanga kechi jembizüka aka aji ataloktsü asoshi ya ataloker. Zion jala dang shiang, ajiang, ne chuba ajemalua kado dak sanger, oda kado jano ka dak sanger ne dangi arur. Tang benjungi aruba telok, tulu jagi Yisu Jerusalemi arudagi ta angashi, anungji parnoki asang kongsang bener pa den ajuruteptsü ao. Parnoki ayimtena ashi, Hosana, shiba Kibuba tenüng nung arur, pa tepelatsü. Oda Israel chubaji sangang. Sarasademer. Kotak nung aliba Oba, ne tenüng sanga, ne dang pela süda, na külemdaki, onok amangba purtem longjemer ajemalua arua lir, Kibuba, nai agizükangma, nai moajangma. O Kibuba, tanü na Jerusalemi takok ngur aiba anogo, onoki bilemteta, amungdang, O Tsüngrem, na shitakba Messiah, Tsüngrem chir ta angateta, O Kibuba, Hosana, Kibuba, nai onok kümzükang ta ayimtenba anogo nung, Kibuba, nai onok nem iba tekümtet tejangja nai agütsü nung tenüngsang agüja. Na külema onoki shilem agia ken atendang, nai moajang, aser nai tesenteper ajak meshitetjang aser ne tenüngsang atenba agi, ne nüngsang peridakja, na külemba nung shilem tajung agidakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer Oba, ne mulungsang. Amen. Külemi longjemer ken kar atentsü, ken züngdangba 17-ji asenoki lapokti, Korang Aika Semjang. Hymn number 17. Kotak sen jano nem korang aika semjang, kotaker ken südang tali tanga ken mangashir, tasüba sen jano ken laim tushia, aser teti tatem makai pa chuba tasangang. Pa temeim kibur, pa zübu reprangang, kotak nunga aji angur sentsüprang kümogo, kotak tenyartemi rangloktsü makoker, tenük alilen meyiper meimzü putulu. Pa kotak Kibuba, tebu den Praise and worship ya taba olai anir. Aser kena instrument nung yaritsü asoshi asen mission director guitar, aser ano Mr. Maong Tushi, asen youth director, pai bass guitar, aser ano Mr. Lanu, pai drum nung yarir, Wine Shilai piano atemer, parnok ajanga yariba atema asenoki peladi. Maneni asenoki Ain Tenüng Tushiang, ken züngdangba 19. Hymn number 19. Maneni Chuba Korang Semjang, number 21 ji, Chuba Korang pa nem semjang. Sangang, sangang Yisu asen kümtetdakba, number 30. Kenzüngdangba 30, hymn number 30. Kenzüngdangba 411, 411, Chuba Korang angutsüba. 411. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Senden metenzüngdang nüngdak kar metet pelar. Mezüngbuba nung, tanü nungi asenok Passion Week tenzüker aser fellowship sa asen nung Passion Week sentong tajunger nem alir. Anungji ajaki arua shilem tajung agia temoatsü agitsü mepishir. Tanabuba nung Good Friday aonung, 5 baji nungi tangkan 7 ki nung, tapa Youth Ministry ajanga The Silent Hours ta ser drama ka sayutsü, ajak arua temoatsü agitsü ayongzüker. Aser iba ya The Passion of Christ, aji Yisu kangki nung asüba, iba dak nungjagi agiteta sayutsü, nüburtem ajak arua temoatsü agitsü ayongzüker. Tasembuba nung, tanita 11 nungi 13 tanep tashi, arogoi sarasadem ayongba nung, shirnokisa shilem tajung agiogo, ajak dang pelar, aser Tsüngremi maneni asenok ajak moajang. Pezübuba nung, tapa Christian Education Ministry tesayur sentong Nurturers Rally ta ser, tanita 11 nungi 13 tashi, Jubilee Memorial Centre, Kohima nung toaki agidagi, tesayur parnok 44, tesayur in charge tenet aser board member nungi ka ta sentong agidagi parnok atema maneni sarasadem nung yaridi. Pungububa nung 12 April aji yashi Women Ministry ajanga Anna's Fellowship sentong ka kanga junga agiogo, tatener ajak agi 270 shi tena temoatsü agiogo. Trokbuba nung, tanita 21 nungi 26 tashiji Bible study aser baptism sentong lir. Anungji tzüsentsü purtemi pei fellowship pastortem den tongtep rateptsü mepishia metetdaktsür. Arogo calendar nunga lir, tanita taküm küm atema mezüngbuba tzüsemba sentong alitsü, anungji 21 nungi Bible study tenzüka 26 anepdang baptism agitsü. Anungji tzüsentsü purtemi pei sanükertem den metet pelatsü metetdaktsür. Tenetbuba nung Reverend Kika Jamir ABAM ajanga ayongba Bible Expository Preaching sentong Guwahati nung oa tendagi pa atema sarasadem nung yaridi. Tibuba nung asenoki kümshia inyaka aruba ama kilen saru aji sen 100 mapang sürtemi saru ronga arutsü, anungji ajaki pela shisa agütsütsü mepishir. Tukububa nung asen mission field, Plain Karbi Mission English School, taküm küm asem board nungi class 10 parnok 29 agütsüba ajak pass asü. Anungji 100% pass asüba osang lir aser parnokji first division nung tenet, second division nung 20 aser third division nung ana. Leader marks ji parnok 15 angu aser star mark anguji nisung ka ta asenoki yari aruba mission field nung school osang tajung lemsateper. Terbuba nung ATA Conference ya Ao Theological Association Conference Mokokchung Baptist Arogo nung May ita 23 nungi 25 tashi alitsü. Laishirtem iba sentong nung atentsü purtemi tanita 29 tashi nung office nung tenüng agütsütsü metetdaktsür, kechiaser parnok arogopurtemji parnok tanendak kechisarena sentong renemtsü atema tanita 30 tashi nungbo tenüng agüjang ta shia lir. Anungji laishirtem shirnoksa ata conference nung tener, tan nita 29 tashi nung office nung tenüng agütsütsü mepishia metetdaktsür. Agi ama asenoki shirangertem atema sarasademtsü atema Mr. N. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, pa nem mapang agütsür. Praise the Lord. Tsüngrem nem tenüngsang agüja nokdaker. Asen kümtetdakba Yisu Khrista Jerusalemi takok ngua aiba anogo nung, timtema aliba pur, koda masür atema sarasademtsütsü, koda mapang tajung. Aser iba ya shirangba nung, timtema nung takokba agütsüba anogo asüdakjang ta asenok jagi sarasadema ta lidang ni laishiba ka yamai azünger. Kechiaser nai Kibubaji ne jenok dak kümdaktsü, tematiba ne talidak kümdaktsü, anungji temenen kecha agia na matongtsü, mesüra ne süki anasa wara kecha marutsü. Kechiaser na aolen ajak nung kümzüktsüsa. Kechiaser pai kü dang meim nung ni pa kümzüktsü, pai kü nung shitet nung ni pa temalen mendaktsütsü. Tsüngremi pa meimba purbo kümzüktsüsa ta tenangzükba tenüngsang ken 91ji maneni asenok den azünger. Shiranga lir, timtema aliba pur jenti dang lir. Hospital balalai orabang, aser prayer and healing-i alurabang, shirangertem ya, asen nisungtem ya joko cancer patient timba, kidney dialysis agir timba, kenyongi makoktsüsa asüba timtem agi dang tonger anema lirtema rada mada tsüka dang alima ya kümaoba mapang ka lir. Ner adianu, ozü adianu, jenti dang shirang dagi, timtem dagi, parnok asoshi Tsüngrem dang, O Tsüngrem nai parnok nem taneptsü agütsütsü koka lir mali ta Tsüngrem dang asüngdangtsüba ka dang tongtibang lir. Anungji tanü asenok ajaki shilem agia dang, shirangertem, asen adianu, asen kinunger, asen metemsürtem, asen jala jabasotem, asenok yamai timtema liaka timtema lir, parnok asoshi bilemtettsü. Aser ano online nung, iba tekülem nung shirnok tendagi parnok asoshia asenoki sarasademtsütsü. Anungji asen adianutem, kinungertem bilemtepa den asenok yangi mena lirtema, shinga nibo junga dang lir ta asüba mali. Timtem tekangshi shirangba agi asenok amena bener dang asenok yangi lir. Anungji Tsüngrem dang, O Tsüngrem, nai onok nem, kü nem, adianu nem nai taneptsü agüjang. Na Jerusalemi takok ngua aiba anogo ka nung kü nem, ozü nem takokba taneptsü agüjang ta Tsüngrem dang shidi. Aser iba jagi tanü Tsüngremi mapa tulu inyakba asenoki asangsang nung metettsü. Asenok jagi külemi dang sarasadema agidi ni, shirangertem anema ni. Hallelujah. O temeimba Tsüngrem, na takoksang Tsüngrem, ajak madak ajak tianglur Tsüngrem, na ozü jenokdak Tsüngrem lir. Nai maneptsütepa, nai meinyaktepa kecha mali. O Tsüngrem, tanü onoki Kibuba Tsüngrem, ne dangi arua agi, Yisu tenüng nung, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, takokba taneptsü ne taochi lir ta onoki meteter. Anungji, O temeimba Tsüngrem, na tanü Jerusalemi takok ngua aiba anogo nung, onoki Kibuba Tsüngrem, ne dang taneptsü meshia sarasademer, ne taneptsüba arung, aser Tsüngrem nai aneptsüba nung, onok tesüngmangtsü Tsüngremer sentong ataloka, arishi mapang taküm ne nem bendang agütsür liyonga aotsü na yariang. Kibuba Tsüngrem, na takoksang Tsüngrem lir. Nai maneptsütepa kecha mali. Nai meinyaktepa kecha mali. Na tanü ama Jerusalemi takok ngua aiba anogo tulu nung, kümtetdakba Yisu Khrista, takok angur Tsüngrem, alima ajak asoshi chuba, Nai mokoktepa, nai meinyaktepa, nai maneptsütepa kecha mali. Tanü onoki na dak rangloker aser Kibuba Tsüngrem, adianutem jeba nunga, ya koda asütsü aka, aya taya na ta tesüngmangtsü timtema lir Tsüngrem nai taneptsü agüjang. Yisu nai maneptsüra pa onok shibai aneptsütsü. Tanü Kibuba, onoki ajemalua na tekülem kidang aruba den külemi, adianutem asoshi taneptsü meshitsüba den, ano shirnoksa yangi, Kibuba Tsüngrem, aya kodena mena lir, taneptsü agi na lir parnok nai taneptsü agüjang, aser nai shirang maja anepjang ni ta. Khrista shiba, tasü malak takok ngur shia aru, Jerusalemi takok ngua ai takoker Tsüngrem dang, onoki teyari meshia, shirangertem, aser ozü mokokmin, ayakua temba nükaba nung bendanga pokja, tanela temeshi kübok nung bendanga pokja ta sarasademer. Oba Tsüngremi item ajak nung, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Khrista nung temeim sanükertem, sanükla, tenzüker, tenzüklatem aser külem amangba purtem. Tamasa nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem den Palm Sunday tepela salem lemsateper. Tanü temeshi amung ne den külemi Palm Sunday sentep süngdong nung atentsü asoshi, amangba pur koinaka tekülem kilemboki aitogo, nenok ajak pela shisa kizüker, maneni media platform ajanga, shirnoksa iba tekülem nung tentaki, arogoi nenok ajak pela agizükba metetdaktsür. Tsüngrem o ka yamai azünger. Rom tapu 12 tukong 1. Anungji atianutem, nenoki pei mang taküm tenla ka, temeshi aser Tsüngremi agizüktettsüsa tenlang ta ni Tsüngrem taochi agi nenok ajungshir. Ibaji nenok tanela tekülemba lir. Temeim amangba purtem, asenoki mapang tatsüka Tsüngrem külemdang, asen taküm temeshiba nung, Tsüngremi agizüktettsüsa tanela nung pa külemdi ni ta iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Asenok ajaki külemi longjemer osang tajung ken nungi ken ka tendi. Ken züngdangba 24, hymn number 24, Na Takoksang Chuba. Külemi noktaker iba ken tendi. Na takoksang Chuba, ne tenüngsang dakjang, ne ken tena, sentsüwangshi tebu ajak nung takoksang arung onok madak yimsüsüang. Oishi akümsang, onok lang nok bener mepiangang, ne nübur moajang, ne oa talokjang, na shiba nela na arungma. Seneptsüsang arung, ne kuli agüjang, tang mapang nung, temulung ajak nung nai yimsüsüangma, ne ai nela onok nungi tuma. Asem prongla ka nung, tatem makai nasa, sangdakjangma, pa chuba akümji onok nem ngudakjang, teti tatem makai pa külemti. Maneni dang telok ajaki shilem agia, langzüktepa züngdi, osang tajung ken, tapak 30, page number 18, langzüktepa azüngba, Palm Sunday. Mezüngbuba nung ni yamai azünger. Ainkar ajanga kechi jembizüka aka, aji ataloktsü asoshi ya ataloker. Zion jala dang shiang, ajiang, ne chuba ajemalua katu dak sanger, oda katu janu ka dak sanger ne dangi arur. Pa kodang Yirusalemi ai, yimti ajak nüngnüngtepa ashi, ya shiba, teloktemi ashi, ibai Galil nungi aruba Nazaret nunger ainkar Yisu. Aser pai parnok dang ashi, ya zülua lir, kü ki dang sarasademba ki ta ajatsü, saka nenoki aji rakzük raktemer leprong ki kümdaktsür. Aser Yisui parnok dang langzü, nisung chir sentsüwangshitsü mapang tonga aitogo. Atangji züngpong, ni nenok dang shidi, tsükjang ka ali nung tsüker, mesüra pa pei kecha alir, saka pa süra pai tejang jenti atanger. Tsüngrem moajanga asenok ajak moajang. Tang sarasademtsü asoshi Mr. Ismar Lemtur Deacon dang asüngdanger. Sarasademdi. Temeshi, temeshitiba, taküm Tsüngrem. Kibuba Yisu, onoki ne tenüng asanger. Temeshi amungnü, tesüngjem anepdang tajung, ne dak amangba purtem, onok külemi longjemer Kibuba Yisu, temulungjang ka aser tanela ka nung, Kibuba Yisu onoki na külemer. Tanü Yisu Khrista, Yirusalemi takok ngua aiba anogo tulu, onoki bilemteter, aser Kibuba Yisu, onok temulungjang shia nung, Hosana ta Kibuba onoki na tenüng asanger. Dimapur Ao Arogo nung, mangdang shiner, tanela sempetakar, tamangtir jenti adokdaktsüba asoshi, Hallelujah, Kibuba Yisu, onoki nenem tenüngsang tetushi konang ajak maneni dang agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, item tanela sempetakatertem, mangdang shinertem, nai amshiba ajanga, onok amangba purtem, chilia, osang sangdongba ajanga, taküm renemshiba mapang onoki aiben ajurua arudang, kong mangdang shin mali yangji, nüburtem samar ta shia aliba onoki angur, anungji tanela sempetakatertem, Kibubai maneni dang meshiteta merüktetja, Kibuba na sentong nung lai lenaniang ta sarasademer. Tsüngremi Naga lima meimba yong, yipru mopung tesashi, menoknok tulu, tetsübutsü taoksa zülendong, kechi sür na ajak nungi Kibuba nai onok süta kümzüka lir. Aser aji oda, kitsük kirong lendong, tamajungba onok akümdak, onok jenokdak aküm, item ajak samaba tensa tia mapang ka arudang, Kibuba na temeim taochi agi, nai onok semdanga, kitsük kirong lendong nungi nai onok kümzükang ma ta, Tebu Tsüngrem dang taochi mishia sarasademer. O temeshi temeranger Kibuba taoksang Tsüngrem, nai onok dang meimba aser ajungba temoatsütem züngdanga, tapa, nütsüng nübu lirinba den külemi, amangba pur jenti, nenem tenüngsang agütsüba manenba, amang sangwa metitemi, Kibuba ne tenüng asangdang, nai tapa nung aliba amangba purtem den, Aser Ao lima nung amangba pur ajak madak, na Tanela Temeshi tatenba, na leniba meshia sarasademer. Aji oda tanü iba sentong nung shilem agir ajaki, tajungtiba nung, pei nem Tsüngremi koba moatsü iba sempet jagi, shilem agiba ajanga, sentepa alirtem ajak temoatsü angutsü. Shibai Tsüngrem o tulu bener arutsüba lir, Kibuba nai pa taküm ajungketa amshia, tongti jembir o taküm nai meshitetjang nai merüktetja, sentepa alirtem ajak tanela nung temoatsü ngur. Iba tekülem ki toktsütettsüsa, iba sentong nung Kibuba na leniba aser na tatenba meshia, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, Kibuba nai mulunga aliba madang sang. Amen. Sentong tarensen 4, Hosanna, tang Taba Youth Ministry nem mapang lapoktsür. Tsüngremer sentong koda tesüngmangtsü asenoki asar masadangtet. Asenok meimchir pai oda meim nung, pai pei ajaso chir Yisu Khrista, asenok menen nungi kümzüktsü atema iba alima yok, aser shibaisa pa dak amangdir, pa mesamatsü saka teti taküm alitsü. Yisu Khristai timtem aser takangshi ajak aremzüka, asenok meimchir temenen nungi kümzüktsü atema kangkidongi atu, aser asen menen alangzük. Tsüngremer taochi aser temeim ya koda tulu, saka tesasatsüka, asenok tamangertemi iba taochi aser temeim züzüa agir. Asenok Christian taküm tajung ka amai alitsü melen, tanü asenok taküm alima jabu jari balala, aser temenen tatidang nem kokdaktsüa asenok taküm lidaki. Aya, kü taküm ya, iba tashi ang litet ana, Tsüngrem tenüng sentsüwangshidaktsütsü melen, temenen peladaktsür taküm ka kümogo. Ni ajanga, ozü kibong nung tesünep melidaktsür, tsübur nem tepela aser konang nüngsang benarutsütsü melen, parnok taküm nung ni ajanga khuret, shisabulu, timtem aser maksü dang benarutsür. Kü taküm aji ajemba, jabu jari aser tim masüba mapa nem kokdaktsüogo ni. Tsüngremi kü nem tanü tashi rongsen aser temoatsü balala agi moatsü arudar. Saka tanü tashi kü taküm nung tepela aser ani senzük kecha mali aja. Tsüngremi kü nem tanü tashi moatsü arudar. Saka ni kiyonger aser nendakba purtem dang teyari agütsütsü melen, muru murua ni agitsü dang bendener. Ni kiyonger aser nendakba purtem dang temeim sayutsü mesüra teyari agütsütsü melen, moputepsü mapa aika inyakogo. Ni ya shitakba Khrista dak amanger taküm ka na. Ni anema alidang, taküm nung ajak shitak alidang, ni kü sasa alir mi alir. Saka ni kodang shirangdir, mesüra timtemdir, mesüra langka aginedir, idangji ni Tsüngrem bushia arudo. Ni tema tetsütsü atema dang Khrista dak amanga arudar. Tamangertem, ya kechi asü? Nenok kechiba yamai timla samar alir? Kü taküm ya temenen agi süngogo. Ni Tsüngrem tsüngdang tai aika menogo. Ni kechi asüter, ni memeteta. Tsüngremi kü taküm kanga aochia tanü tashi temoatsü nung lidaktsü arur. Ni iba taochi ya mangateti alima tatsü balala nem kokdaktsüra lir. Ni iba taochi ya angutsü metemsa. Hao ni, asenok ajak tashi mait aser memeshiba agi sünga lir. Aiben asenoki Tsüngremer tsüngsü nung mejajateter, koba ajanga asenok Tsüngrem dak nungi piladaktsür. Saka na asenok asoshi timla ka lir, aser aji Yisu Khrista lir. Tsüngremi asenok menen nungi kümzüktsü asoshi, pai pei ajaso chir Yisu Khrista iba alima yok. Taji na asenok menenpur asoshi timla kabo lir koda. Süra nia kechi asütsüla? Asenoki asen menen Yisu dang nangzükdi, koba ajanga asenok menentem adoktsü, aser asenok memeshiba ajak merükdaktsütsü. Aser ano talisa na, Laishiba meranga azüngba, aser sarasadem nung akanga alitsü merangdi. O Kibuba, onok temenen ne dang nangzüker. Nai onok temenentem tai tokangma. agütsü atema aru. Asenoki pa nüngsangdi. Saka asenok tamangertem shitakba nung Yisu Khrista nem taküm bendanga agütsü, pa sülen anidaktsü renema lir mali. Asenok tamangertem koba jenjang nung lir, ken reprangdangdi. Tsüngremi asenok ajak moajangma. Aibendang asenoki Tsüngrem jashidaktsü kasa, Yisu temeim agi asenok alangzükba, aser Yisui asenok nem mapang ajak nung tatok agüja, asen temenentem merükdaktsüba tanü bilemteta, idaki taba youth ministry temi ano tayongzükba tulu saya ajanga asenok telok ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngremi ano maneni asen taba youth ministry moajangma. Tang asenoki tenla balala ajanga Tsüngrem külemba mapang agidi, aser iba tenla agizüka meshitettsü asoshi, Mr. Moalong Walling, Associate Pastor, tang asüngdanger. Agüjang, aser nenok nem agütsütsü. Nenok nem tadak zükdang tali, nemshia, mushia, adaker agütsütsü, kechiaser kechi tozük agi nenoki ozüktsüdir, aji nenok nem meyipa ozüktsütsü. Iba ya Tsüngrem o lir. Asenok den tenla kar zünga metetdaktsüdi. From Epicenter Coaching Institute, Tangan, temoatsü tenla, 10,000. Aser A. Lanunungsang, tatembang tenla, from Mrs. Mabula and children, 25,000. Ki tasen mesemtetba tebenla tenla, Signal Fellowship to Dimapur Ao Baptist Arogo, 5,000. Nüktsü tenla, tebenla tenla, aser temoatsü tenla, aser tenla balala benla agizüker. Ni asenok den sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. O hallelujah. Ozü dang teti aoja meima aria bilema aliba temoatsüba Kibuba taküm Tsüngrem. Nisung meimchir, temenenpur, aser temeshipur ajak nem nai anisangwa agütsür, aser mapang tetemsü nung tsünglu yoker, aser tetenzük nung agi anogo trok ne tashi, onok pei pei ali wadang nung inyaker külen, amung ne meshiteta ayutsü nai melaba den külemi, onok ne chirtem, onoki inyaktetba nung agi, aser onoki züsentetba nung agi, temoatsü tebenla tenla, aser tershilem mulok tenla, aser nüktsü tenla, tenla balala ne dangi onoki bener arur. O Kibuba taküm Tsüngrem, iba tenla ne dangi bener arur kodang, nai meshitetjang, ne sentizü agi shidoktsür külen, ya ne kidang chiyungtsü agütsü asoshi onoki bendener, oba semer bena, roker bena, noklang bena nai moaja azüngdakjang, tanela temani aruba nung shilem tajung agitsü nai riang, tinyakertem, aser ajangertem taka nai ano tali temoatsüba südakjang, ano koi kati, tenla bener aruogo, tamang tenla bener aruba den külemi, onoki iba tenla nung shilem agi dang, onok tamang ano tuluba akümba mapang ka asütsü, onok amangba pur ajak tenüng nung, nenem tenla bener arua meshiteta bendanga yuja sarasademer, oba item ajak nai mulungba madangsang. Amen. Asen taküm o tenla agüja asenoki ken ka dena lidi, Amanga ni tendangang. 156. 156. Nenokter shilem ajak bentenang, ne sensempet mapang temeim, ajak tenladak bendang atenang, ne kümtetdakbai tanemi ashir tang ni amanga tendangang Kibubai ashir temoatsü agütsütsü, magütsü lir tendangang. Kü tamang anokshia tendangang, pa teni pa teka mangudang, pa temeim tulu agi ashir, pa o ajanga kü dang pai ashir tang ni amanga tendangang Kibubai ashir temoatsü agütsütsü, magütsü lir tendangang. Kü taküm pa nem agütsüogo, ni akaba imlaba ajak, pa dak sotba kechai menokdangtet, pai ashiba angashir o kechir tang ni amanga tendangang Kibubai ashir temoatsü agütsütsü, magütsü lir tendangang. Sentong tarensen 6, lai azüngtsü Mr. Yimsüwabang Longkumer. Lai Luk tapu 19 tukong 28 nungi 44 tashi. Tang lai azüngtsü asoshi mapang agütsür. Luk tapu 19, tukong 28 nungi 44 tashi ni yamai azünger. Aser ya shir külen, pai tejakleni ao, Yirusalemi tuya liasü. Kodang Olive tenem ta ajaba nung Bethphage aser Bethany anasa pai aru, pai nütsüng ana yoka ashi, Nenok jakdang aliba yim jagi oang. Yangji nenoki aidang katujanu ka sendaka angutsü. Koba nung nisungi ano kodanga memendang. Aji salang aser yagi anir arung.